Aufzeichnung hat angefangen. Mhm. Ist noch jemand im Warteraum? Nee, ich habe niemanden mehr im Warteraum, sehe ich. Okay, schönen guten Abend. Da ist Pascal. Ja, der Wein Pascal aus Mainz für diese Online-Weinprobe mit Champagne. Mit mir da ist Eki, der Önolog. Heute live dabei. Für mich, normalerweise macht er von zu Hause da ganz weit in Mainz auf der anderen Seite. Und mit uns ist Edouard, der Winzer von Champagne-Lens-le-Royer. Bonjour à tous. Voilà. Wir werden heute zwei Champagne Blanc de Blanc probieren. Grand Cru, la Crème de la Crème. Ja. Der erste ist eine Zero-Dosage, Null-Dosage. Das bedeutet ohne zugesetzte Zucker. Und der zweite ist ein extra Brut mit wenig Zucker und aus einer Grand Cru, zwei Grand Cru Lagen und sehr lang im Keller gelagert. Ja. So, ja. Erste Champagner, das ist der Champagne Null Dosage, Brut Natur, Blanc de Blanc, Grand Cru, ja. Eki, vielleicht kannst du besser. Also du musst sprechen. Ja, ich Du muss sprechen. kannst keine zwei Dinge gleichzeitig. Das war schon Ja. so, ja. So ist es, ja. Okay, dieser Wein, das ist Blanc de Blanc, das bedeutet in der Champagne. Der Champagne ist aus drei Traubensorten gewonnen, die zwei rote und in weiße. Und die weiße Traubensorte ist Chardonnay und das ist der Blanc de Blanc in der Champagne, ist immer aus Chardonnay. Diese Chardonnay wächst auf Kreide. Zeig mal ein bisschen dein Können, du. Ja? Immer die Flasche drehen, nicht den Kork. Ach ja. Immer die Flasche drehen, nicht den Kork. Der Grundwein ist eine 2018er, ja, und ein Drittel davon kommt noch als Vin de Reserve, ja, aus älteren Jahrgängen im Fässer oder im Tank gelagert, ja, und der kommt aus vier verschiedenen Parzellen in den Dörfern Premier Cru, Cramant, Avise, Auger und Chouilly. Edouard, Edouard, tu montreras un petit peu où sont les premiers crus. Es gibt nur 17 Les quatre Grand Cru, ouais. Ouais, je... Premier Cru, c'est ça, hein, nur Ouais. no. Und davon sind 4 da. Voilà, ein bisschen weiter. So, Chardonnay, die Traubensorte auf der linken Seite und die Etikette. Voilà. Und wir probieren jetzt trinken. Immer wieder schön. Immer wieder schön, hat der Önolog gesagt. So, Eki, sag doch ein bisschen, was du bei dem Champagner da riechst. Unser Önologe. Brioche, Apfel. So ein bisschen was Vanilliges, wunderbar. Im Mund, frisch. Auch wiederum Apfel, Salz. Fast wie meiner. Kann man trinken. Kann man trinken. Höchste Kompliment, was ein Winzer im Rheinessen einem Wein machen kann. Edouard, qu'est-ce qu'on doit? Comment il est? Qu'est-ce qu'on doit voir? J'ai pas Ouais. traduit là ce qu'il a dit. Déjà, j'espère qu'il vous plaît, déjà. Voilà, alors comment il est? Alors, Quoi? j'ai cru entendre Eki parler de brioche. La brioche? Ouais, brioche. Et donc, moi, je suis tout à fait d'accord avec ça. Hm? C'est ce qu'on essaye de travailler avec le vieillissement. Da ist dieser Brioche-Ton, dass die arbeiten mit Alterung eigentlich mit dem Wein. Celui-là, il vieillit pendant 4 ans en cave. Der dabei ist 4 Jahre lang im Keller auf den Latten da geblieben. Et ce qu'on n'a pas dit dans la présentation, c'est qu'on fait toujours la malolactique sur le vin. Und was wir nicht gesagt haben, es gibt immer eine Malolaktik, biologisches. Biologischer Säureabbau. Wenn du das erklären kannst ein bisschen. Beim biologischen Säureabbau wird die Äpfelsäure in Milchsäure umgewandelt. Gibt es Milchsäurebakterien, passiert im Prinzip ähnlich wie beim Sauerkraut. Und die Äpfelsäure ist höherwertig, also saurer, und deswegen werden die dann milder und immer noch in der frischen Säure.
Merci, Eki. Danke schön. Et du coup, je sais pas si Eki est d'accord avec moi, mais je trouve qu'on a bien ce côté un peu beurré, surtout sur celui-là. Ja, Alors, ça eine prend bien la bouche, on a beaucoup de haben einen rondeur. butterigen, Ja, das ist Diacetyl hat man ab und zu, aber das hat er ganz ja, wenig. der sagt, es gibt sehr viel auch diese butterige Mhm. Ton, was eigentlich von dieser biologischen Säureabbau gewonnen wird. Ja, Ja, das das, ist, nennt sich Diacetyl. Et pour moi, l'avantage du brut nature là-dessus, le fait qu'on n'ait pas de dosage, ça fait ressortir la minéralité. On a un peu le côté salin qui ressort, et c'est Mhm. un peu le terroir de craie qu'on a ici. Et donc ça ressort pas mal et Edouard fait que sagt, bah, c'est das bien sur ist la pêche. das eigentlich Vorteil, das interessant mit der Natur ohne Dosage, dass die Mineralität eigentlich des Weines kommt mehr raus, ja. Und man kriegt mehr davon. Hein, davantage que dans le brut traditionnel, et du coup ça rapporte de la fraîcheur, Mhm. qui fait que bah, on a un vin qui peut aller à la fois sur l'apéritif, mais aussi à l'accompagner des entrées de poisson ou de fruits de mer. Ein Wein dann mit viel Frische, der sowohl als Aperitif als auch als Begleiter für Fischgerichte zum Beispiel und die Entree, die Vorspeisen eigentlich sich zeigen kann. So, ein bisschen über die Champagne sprechen. Die Champagne, das ist ein großes Weinbaugebiet. Diese Quadrat da, diese Quadrat da, das sind 400 Kilometer, ungefähr mal 400 Kilometer. Und viele Kunden sagen mir, wir sind durch die Champagne gefahren mit der Autobahn und wir haben keinen Weinberg gesehen. Warum? Die Weinberge machen nur einen kleinen Anteil von der Fläche von der Champagne. Das ist nur eigentlich, wo man diese Kreide da hat. Ja, und sonst ist alles überall Getreide. Ça fait quoi, Edouard, l'encépagement, les zones pour le champagne, par rapport à la totalité de la Champagne? Alors la Champagne, c'est 34 000 hectares en tout. Oui, Alors, dans le carré de 400 par 400, hein, c'est très peu au final qui oui, est planté. oui, On a oui. simplement les bordures de coteaux qui vont être plantées. Edouard, Dans la mein France. Champagne für die zugelassene erlaubte Fläche für Traube, das ist 34.000 Hektar. Und Sie gucken da die Fläche 400 Kilometer mal 400 Kilometer. Sehen Sie noch, das ist 1% oder 2% von der Fläche, die nur eigentlich für die Traube reserviert ist, ja, und natürlich ein Vermögen kosten im Vergleich zu den anderen Böden, die da für die Getreide. 400 Regionen, da wird vielleicht, und wir werden da aus dem Côte de Blanc, das ist dieses Gebiet südlich von Epernay. Dann stelle ich Edouard und dann darf er ein bisschen da seinen Wein vorstellen und wie er macht. Edouard ist der Sohn von Michel. Michel, haben die schon die Weinproben da letztem Jahr oder vorletztem Jahr und gemacht haben, da kennengelernt, ja. Der Eduard ist studiert, ist 32 Jahre, verheiratet, kriegt bald ein Kind, c'est ça, il y aura bientôt un bébé, c'est ça? Oui, tout à fait. Voilà, kriegt bald ein Dans Kind moins d'un im mois. Mai, voilà. Der ist studiert und der hat den Job da, ja, weggeworfen und wieder das Gut da von dem Papa da zu nehmen. Dafür hat er erstmal ein bisschen Winzerlehre in Avise. Pourquoi l'apprentissage de vigneron? Ah, c'est important, surtout. Alors, la culture de la vigne et ce qu'on fait ici, ben, c'est la transmission. C'est mon père qui me l'apprend directement. Mais j'avais besoin d'avoir des bases un peu œnologiques, scientifiques pour ben, adapter s'il y a des problèmes qui arrivent, notamment sur le contrôle des levures, des bactéries, les températures, etc. Donc, une année de formation était nécessaire. Von seinem Papa hat er schon viel beigebracht gekriegt, ja. Aber der wollte auch in die Schule, um da ein bisschen Theorie und das Ganze zu haben, wenn was passiert im Keller, dass er weiß, wie das geht, ja. Der ist im 21 schon gestiegen und der Vater Michel wird noch eigentlich 4 Jahre da bis 25 bleiben, ja. Der hat schon seinen Ruhestand mehr oder weniger vorbereitet. Encore un an. Edouard, c'est à vous. Ok. Voilà, voilà. Bah, avant que vous... Dann gebe ich dem Edouard eigentlich und ich übersetze nur noch. Ouais. Ach ja, die Fernbedienung. Der will die Fernbedienung haben.
Noch eine kleine Anmerkung. Mit 34.000 Hektar in der Champagne haben wir 1/3 der gesamten Anbaufläche von Deutschland. Edouard, hast du die Fernbedienung? Comment? Geht das? Edouard, tu peux bouger, tu peux le prendre, la souris? Oui, oui, je l'ai, je l'ai, je l'ai, je Alors l'ai. vas-y, alors vas-y. Ouais, bah, je voulais vous présenter deux, trois données sur la Champagne avant de s'intéresser plus à ce qu'on fait chez nous et vous décrire comment le Champagne est fait. Ja, bevor Okay. wir eigentlich zeigen, wie wir bei uns zu Hause da arbeiten, ja, wollte ich ein bisschen da allgemein über die Champagne ein paar Daten geben. Et des données importantes qui me semblaient pour la Champagne, c'est de dire que c'est déjà une région très ancienne dans laquelle on a planté des raisins. C'est un des plus vieux vignobles français. Mhm. So, was mir vor allem wichtig ist, ist zu sagen, dass es eine ganz alte Region, eine von den ersten Weinbaugebieten in Frankreich, vielleicht das älteste. Et la tradition en Champagne, ça a toujours été d'assembler, que ce soit les variétés de raisins, les terroirs et les années. Und wir haben eine Tradition in Frankreich, dass man Assemblage, das bedeutet Zusammensetzung zwischen verschiedenen Terroirs, Traubensorten und Jahrgängen. Même avant que ce soit du champagne qu'on fasse en Champagne, quand on faisait déjà des vins, c'était déjà comme ça qu'ils faisaient. Schon im 16. Jahrhundert, in Zeit von Ludwig der Große, da von Versailles und so, wo sie nur stillen Wein gemacht haben und noch keine Champagne, wie wir den heute kennen, ja, hatten sie schon eigentlich diese Assemblage da benutzt. Alors après, en Champagne, on a à peu près 320 villages dans 5 départements. La majorité est dans le département de la Marne, qu'on voit en jaune ici. Mhm. En jaune ici. Mhm. Et puis, on a 17 villages Grand Cru. Mhm. So, in der Champagne haben sie ungefähr 320 Dörfer. Davon sind nur 17 als Grand Cru angestuft, ja. In 5 Departements, das ist sehr, sehr groß. Und davon sind 2/3 von dem Grand Cru in der Marne. Das ist eigentlich diese gelbe Fläche, die man da sieht. Alors, ce qui est bien et ce qu'on a de la chance, c'est que sur les 17 grands crus, Mhm. la Côte des Blancs, sur lequel on a nos vignes, il y en a 6 des villages grands crus. Ja, von diesen 17 Grand Cru sind da im Côte des Blancs, wo unsere Weinbergen sind, nennt man Côte des Blancs, das ist dort Chardonnay auf der Kreide wächst, ja. Und nur in dieser Côte des Blancs sind 6 Grand Cru. In Cramant ist eine davon. Exactement. Voilà. Alors après, sur le territoire champenois au global, il y a à peu près un tiers de chacune des variétés de raisins, donc Chardonnay, Pinot Noir et Meunier, qui sont plantées. In der ganzen Champagne hat man ungefähr 1/3 von jeder Traubensorte. Ja, Chardonnay, Pinot Meunier, das ist Müller-Rebe oder Bei uns Schwarzriesling Schwarz- bzw. Müllerrebe. ja, oder Pinot Noir, blauer Spätburgunder. 2 rote Traubensorte, die letzte. Et puis, un truc important pour bien comprendre la Champagne, pour moi, c'était de montrer que au niveau de la possession des vignes, donc les gens qui cultivent le raisin, il y a 80% de ces vignes-là qui appartiennent aux vignerons. Das ist Et- für mich sehr wichtig, ein bisschen die Champagne zu erklären. Die Weinbergen gehören den Winzer, 80% von dem Winzer und die Champagnehäuser haben nur 20% von der Fläche beziehungsweise von der Traube. Mhm. Et pourtant, plus de 60% des bouteilles produites le sont par les grandes maisons. Ce qui veut dire qu'il y a énormément de vignerons qui cultivent seulement la vigne et qui revendent le raisin aux grandes maisons, qui ne Mhm. produisent pas de bouteilles. Man muss wissen, dass 2/3 von der Flaschen, die da verkauft werden, werden eigentlich von diesen großen Champagnehäusern, die man überall im Supermarkt findet. Und die Vignerons, die haben nur 1/3 ungefähr. Und da muss man wissen, dass die Vignerons sind viel die Traubenlieferanten für diese großen Champagnehäuser sind. Ja. Voilà. Hop, alors je passe à la suivante. Est-ce que ça marche? Tu arrives à le bouger? Ouais, je suis en train, tac, on voyait voilà. Et donc, si on s'intéresse un peu plus où on est localisé, donc on est localisé à Cramant, ici.
So, qui est le dass man ein bisschen village, guckt, in der Côte de Blanc, wo wir genau sind. voilà, Wir le sind village in le plus au Cramont. nord de la Côte des Blancs. Côte des Et, Blancs, das ist diese weiße Fläche, die man da auf dem Bild da sieht. et on dit Côte des Blancs pourquoi? Pour deux choses qui sont blanches, à la fois le terroir, la craie, la roche sur laquelle est plantée les vignes, et puis Mhm. aussi le cépage, le chardonnay, Mhm. blanc. Das heißt Côte des Blancs aus zwei Gründen. Einmal wegen dem Boden, das ist überall eigentlich diese Kreide, was da rauskommt zwischen die Weinberge, zwischen die Weinreihen. Und das zweite, das ist die weiße Traubensorte Chardonnay, die dort dann gepflanzt sind. Und nur Chardonnay, sonst gibt es nicht. Alors, en particulier sur le village de Cramant, on a 340 hectares disponibles que en Mhm. chardonnay. Wir haben im Kramau in unserem dort 340 Hektar Weinbergen. Et puis on a une particularité, c'est qu'on a une très grande bouteille à l'entrée du village, qui marque l'entrée du village. Ja, wir C'est haben un am peu, Eingang von Dorf, wenn man von Epernay kommt, diese größte Flasche, c'est quoi, c'est 6 mètres de haut, c'est quoi, ou plus, c'est 9 mètres. 9 Meter hoch, die größte Flasche Champagne, ja. Voilà. Donc Ja, c'est une bouteille en béton. ich Peinte. träume von einer solchen volle Flaschen die ganze Zeit. Et donc bah, c'est un peu notre petite tour Eiffel à nous. Das ist ein bisschen so wie die Tour Eiffel in Paris, eigentlich die Flasche aus Kramau, ja. Hop, Ben voilà, ça bon, ça. tac. Alors ensuite, ben, vous avez ici la maison où on est situé, hein, où est le champagne Lancelot-Royer. Et puis, bah, je vous ai mis quelques éléments représentant les caractéristiques de la maison. Mhm. Da sieht man da das Haus, da oben in der Mitte, ja, und die Weinberge hinter dem Haus fängt es an, unten sind die Keller und dann wird er ein bisschen erklären, wie das Haus da eigentlich ist, ja. Donc, vous voyez, hein, on possède des vignes dans la famille depuis 5 générations et on est dans cette maison-là depuis 1967. Wir sind in diesem Haus seit 67 und Familienbesitz ist eigentlich das Haus Lancelot-Royer seit 5 Generationen, ja. Et aujourd'hui, on cultive 4 hectares de chardonnay, Jetzt haben wir 4 Hektar Chardonnay. ce qui nous permet de faire à peu près 25 000 bouteilles. Das bringt ungefähr 25.000 Flaschen im Jahr. Voilà. Alors, on travaille notre vin de réserve en fût, hein, comme vous pouvez le voir ici, avec le Die fût. Reserveweine werden im Fudern ausgebaut. Ça, c'est très important pour nous, surtout pour ce côté un peu rondeur, un peu brioche. On aime bien avoir. Da hat man diese Brioche-Ton eigentlich durch diese Reservenwein. Et puis, l'autre chose qu'on a développée, c'est que depuis 2020, on a une certification viticulture durable Seit, zwei- par la diminution, notamment, des produits chimiques qu'on va mettre dans les vignes. ja, das ist ein bisschen was Neues bei uns. Seit 2022 in nachhaltigen Anbau, Viticulture durable, das bedeutet sehr wenig Spritzen. Voilà. Voilà. Hop. Alors, et puis du coup, hop, vous voyez ici une Jetzt- petite vidéo où Das on ist va ein voir kleines Video um die Weinbergen. Ça, c'est derrière la maison. Das ist exactement. ja. Ouais. Donc vous voyez les vignes, petite vidéo. Da sieht man die Donc, Weinbergen. Man könnte eigentlich von Weingärten sprechen da. Und hop. das ist die Rückseite des Hauses. Oh, alors attendez. Tac. Elle est revenue à 0. Pardon. Ah, bon. C'est Ja, passé. das ist die Familie. Voilà. Donc là, avec la famille. Donc aujourd'hui, on travaille tous les trois avec mes parents. Wir arbeiten alle drei da auf das Gut mit den Eltern. Voilà. Donc on n'a pas d'autres ouvriers pour l'instant. Wir Tant haben da que keinen anderen Arbeiter zurzeit jetzt. Et donc, du coup, principalement, papa et moi, on s'occupe du vin, de la cave. Fatih und ich machen wir die Weinbergen, den Keller, den Wein, Voilà, on s'occupe aussi de la taille, l'hiver. schneiden auch. Et puis après, tous, à partir du printemps, avec maman et puis tous les trois, on va aller aux vignes pour faire le liage, le palissage,
les pamperages, toutes les sortes de. Also wir machen alle zusammen, die arbeiten im Weinberg da ab Frühling, ja. Et puis en plus de ça, on reçoit beaucoup de monde à la maison, on fait des dégustations, des visites, voilà, tout genre Voilà. de. Ja, oui, oui, il y a des visites. Donc, c'est combien de visites par an? Combien de gens qui passent par la maison? L'année dernière, on a dû faire à peu près 3000 visiteurs. Die empfangen viele Leute, viel Besuch da von dem Weingut. Und letztes Jahr, das ist ungefähr 3000 Besucher gehabt. Qui fait quasiment une visite par jour sur la période de l'été, où il y a beaucoup de monde qui vient en Champagne. Im Sommer natürlich ist jeden Tag eine Besichtigung, ja. Voilà. Donc Und c'est quelque chose qu'on aimerait bien développer, d'autant Ja. plus que ma femme va venir travailler avec nous, et mm, du coup, on pourra recevoir davantage de monde. wir werden das möchten wir eigentlich größer machen. Und das ist auch gut, dass meine Frau da einsteigt auch und mit uns arbeiten wird und die wird das bestimmt das in die Hand nehmen. Voilà. Hop. Hop. Alors là, ici, je vous ai mis ce qu'on voit depuis la fenêtre de notre salon. Da sieht man die Weinberge unter dem Haus. Das ist von Fenster von Wohnzimmer rausgenommen, diese zwei. Et donc là, tout ça, ce sont nos vignes directement, hein. Ja, Toutes unsere ces zones-là sont nos Weinberge. vignes. Hm? Et donc, du coup, on peut les surveiller hiver comme été. Ça, c'est Ja, da pratique. kann man die von zu Hause aus Sehen, ja. sehen, ja, und was los ist. Tac. Là, je vous ai mis quelques photos de la pousse de la vigne en cours de Da l'année. sind jetzt ein paar Bilder da von der Zuwachs der Weinrebe, von der Chardonnay. Et là, actuellement, donc là, au 22 mars, on Und est, jetzt, heute am 22. März, on sind est die sur la première ungefähr balle. da, ja. Ouais. Das sind ein paar, Donc, on commence à bien voir les bourgeons oui. qui ont gonflé. Und ihr wartet auf den Frost, oder? Et vous attendez le gel. On en a peur. On en a peur. Ja, ja. Ja, je sais. Mhm. Mais Die pour fürchten l'instant, sehr ils viel sont pas den encore Frost. ouverts. Il n'y a Der pas encore Frost de kann feuilles. noch kommen. Es ist einfach zu früh. Ils sont juste gonflés. Donc, Ouais, ils ouais, sont mais pas protégés. Muy temprano. Spanien, was heißt das? Einfach Mhm. sau früh. Ja, das ist, Mhm. Hop. Super. Les premières Tac. feuilles. Et puis ensuite, vous voyez, hein, tac, Und dann l'avancée. die erste Beeren da, noch klein. Alors bien sûr, on passe pas de la photo du milieu à la photo de droite en une seule fois, mais Ja, voilà. ja. Von Voilà der Mitte zur rechten Seite, das ist 100 Tage, von Blüte genau. bis zur Lese, ja. Mais la photo du milieu, on est à peu près au mois de juin. Oui, Voilà. Et puis ensuite, il va y avoir le grossissement des septembre. baies jusqu'en septembre. C'est ça, on compte 100 jours, je crois, hein. Ouais, exactement. Hmm. Mhm. Tac. Ah, voilà. Je me resserre aussi. So, Muss ich schon den zweiten aufmachen? vielleicht Fragen? Was ein Stress. Ja, 4 Hektar haben Sie im Ertrag. Wie viel Fläche haben Sie insgesamt? Oder was kommt da noch was dazu? 4 hectares en production, il y a encore autre chose avec? Comment ça? J'ai pas compris. 4 hectares en production pour le champagne. Il y a Oui. encore autre chose à côté? Il y en a des autres qui attendent ou bien? C'est compliqué. Das ist C'est nicht so compliqué. einfach. Parce que on a avec ma femme le projet d'acquérir des parcelles supplémentaires. Mit meiner Ja, Frau ja. wollen wir ein paar zusätzliche Fläche da kaufen. Mais le problème, c'est que c'est très cher. Le Problem c'est, C'est que c'est très cher. Problem ist, das ist sehr teuer. C'est combien un hectare? Ben, à Cramant, c'est 1,8 million pour un hectare. In Cramont kostet ein Hektar 1,8 Millionen Euro. Also wenn er Chardonnay-Trauben braucht, ich hätte noch welche. Et qui il a dit, si vous avez besoin de chardonnay, il en a à vendre. Auf Kalk. Auf Kalk.
C'est sur le calcaire, c'est poussé sur le Bah calcaire. oui, oui, Los oui. Non, mais geht's, nous avons calque. les prix sont pas du tout en adéquation avec ce qu'on en fait. Enfin, c'est exorbitant. Donc, bah, malheureusement, on est obligé de faire avec ce qu'on peut. On Mhm. n'achètera jamais un hectare, c'est beaucoup trop cher, mais une petite parcelle, un petit morceau, peut-être un jour. Mhm. Wir werden wahrscheinlich nicht schaffen, ein ganzes Hektar zu kaufen, aber kleine Parzelle, da schöne Ecken, ja. Ja, Mais ja. on a des projets aussi pour la maison, il y a des travaux, donc il faut qu'on fasse un choix. Ja, ja. Wir wollen auch mit dem Haus was tun und da sind viele Arbeiten zu tun und viel Investment, viele zu investieren und da muss man ein bisschen da. Einmal das, einmal das. Voilà, donc bon, pour l'instant, on fait avec ce qu'on a hérité, c'est déjà très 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 bien, donc ça nous suffit. Wir machen, was wir haben und das ist schon eine prächtige, Nee, das passt schon, da muss man nicht so viel schaffen. Wenn er mehr ja, Hektar hat, muss er mehr schaffen. ja, ja. Voilà, voilà. On continue, Edouard. Ok, J'ai pas encore fini mon verre, mais bon, ça va. donc bah, une fois la vendange venue, hein, donc on cueille les grappes à la main, ça Mhm. c'est Jetzt sprechen indispensable. wir ein bisschen über die Lese. Wird nur mit der Hand alles gemacht. Kommt in Kisten. Et ça c'est indispensable pour éviter la macération et la coloration du jus. Das ist eigentlich wie, das ist, muss man mit der Hand alles machen, damit eigentlich die Säfte da nicht die Farbe nehmen. Denken Sie daran, wenn Sie eine rote Schale haben, dass dass der Saft eigentlich die Farbe nehmen würde, wenn man da mit der Maschine arbeiten würde. Hop. Et voilà comment ça se passe chez nous. Donc, on a la chance d'avoir notre petit pressoir Wir haben unsere Presse, die et Trauben, on va charger en famille. Donc là, vous avez mon père et mon das, parrain. ja, das ist meine Onkel, Patenonkel und mein Papa. Und die Voilà. laden eigentlich immer in der Presse da, ja. Donc, ils mettent le raisin dans le pressoir. Kommt alles in der Kiste. Et puis là, on a mes deux meilleurs amis qui lavent les caisses. Ja, und seine zwei beste Freunde dürfen die Kisten waschen. Donc, on fait ça en famille. Hein, Mhm. alors, moi, je prends les photos. Je travaille quand même, hein, Oui, mais je oui. prends les photos. Er nimmt die Bilder, aber ab und zu arbeitet er, hat er gesagt. Hop. Ja, das können wir beweisen, bezeugen. Alors ensuite, à la vendange, ce que je fais, c'est que on goûte tous les jus Hm. qu'on va Na, presser. nach der Lese werden alle Säfte eigentlich probiert Et und ensuite, analysiert. on va mesurer l'acidité et le sucre. Und analysiert bezüglich der Säuregehalt und Zucker. Mhm. Et puis les jus sont mis dans deux types de cuves en fonction des quantités, des volumes. Und dann haben wir zwei Typen von Tank, je nach eigentlich Fläche und wie Größe, was man da zu verarbeiten hat, ja. On a des cuves qui sont enterrées dans le sol. Wir haben welche, die eigentlich in den Boden unten sind, ja. Donc là, c'est pour les gros volumes. Ça permet de refroidir Mhm. naturellement le jus. Da sind für große Mengen, da wird der Saft eigentlich von Natur aus eigentlich zum kühlen Temperatur gebracht, ja. Et puis on a aussi des cuves qui sont, comme on a ici à droite, Und da en sind acier. auch Metall, Stahltanks. Stahltank, ja. Mhm. Dans lesquels, du coup, dans les deux types de cuves, on va faire la fermentation alcoolique, hein, qui va durer une dizaine de jours. Und die alkoholische und die die Biologische Säureabbau. biologische Säureabbau findet in diese Tank statt, ja. Ensuite, dans ces cuves, on va faire un vieillissement pendant un minimum de 5 mois. Dann reift eigentlich der Grundwein 5 Monate mindestens in dem Tank. Voilà. Pendant lequel on va réaliser la malolactique. In dieser Zeit findet die biologische Säureabbau statt. En parallèle, on va travailler avec des tonneaux et un gros foudre. Parallel werden wir mit Fässer und ein großer Fuder arbeiten für die Reserve.
dans lequel on va mettre voilà, le vin de réserve, qui va être un vin perpétuel qu'on va rajeunir de 20% tous les ans. Diese Fässer da, jedes Jahr kommen 20% drin neu und werden 20% abgezogen aus dem Fass, ja. Das ist eine ewige Fass, ewige voller Fass, ja. Methode Solera, wie in Spanien. Beim Sherry. Mhm. Ouais, ça ressemble à la Solera, Oui. Ouais. mais on est plutôt sur un vin perpétuel. Nee, das ist eine ewige Perpetuum. Sicher, ok. Ouais. Dans les Solera, le vin dans chaque tonneau est différent. Mhm. Nous, c'est le même vin dans tous les tonneaux. Oui, oui. Bei Solera ist eigentlich in den Fässer unten ein anderer Wein als in den Fässer oben, aber bei uns ist der gleiche Wein in alle Fässer. Et puis ensuite vient la période de l'assemblage. Donc, Und juste dann avant de mettre le vin en Assemblage, bouteille. das ist eigentlich diese Grundcuvée zu tun, ja. Donc, on va goûter toutes les cuves. On va les Dann mélanger werden alle Tanke probiert et on va les mélanger pour former les 4 types de vins qu'on fait. und da wird ein Cuvée gemacht für die verschiedenen Typen von Champagne. Wir haben 4 verschiedene Champagne und je nach Qualität eigentlich kommt das oder das oder das. Ouais, donc chacun a sa recette. Et donc, dans celui-ci qu'on est en train de déguster, c'est dans celui-ci qu'on met les 4 vins qui sont ici des 4 terroirs grands crus. Mhm. Für jede Champagne ist ein Rezept. Nee, arrête. Für jede Champagne ist ein Rezept. Ja, der Feigling. Recki, der kann trinken, aber ich muss übersetzen, du. Ja. Das geht viel besser, wenn du noch einen Schluck hast. Ich gehe noch mal kurz zur Assi rüber. Hm. Ja. Okay. Assemblage, die 4 verschiedene Terroirs für diese Cuvée da. Ja. Ouais. Hop. Et ensuite, tac, je vous ai mis ce qui se passe à la mise en bouteille. Donc, vous allez Und voir, danach wird die Flasche da. Ja. quand on va mettre Diese- l'assemblage dans la bouteille Hm. avec du sucre et de la levure et avoir une deuxième fermentation. Die Flasche wird mit dem Wein, assemblierten Wein eigentlich gefüllt. Dazu wird ein Likör, Dosage, das ein bisschen Zucker und ein bisschen Hefe, damit eine zweite Gärung in die Flasche entstehen kann. Et donc, ce qu'on va faire, c'est qu'on va mettre une capsule métallique pour Dann kommt fermer eine hermétiquement. Metallkapsel, so wie bei einem Bier, um eigentlich diese Flasche in dem Keller da 3, 4, 5, 6 Jahren zu lassen. Et ça va maintenir les 6 barres de pression dans la bouteille. Und der Druck wird bleiben dadurch in die Flasche. Und die Flasche. Il y a combien de pression dans une bouteille de champagne? 6 barres. In eine Flasche Champagne ist 6 Atü. 6-mal eigentlich die normale Luftdruck. Ja? Et donc, je Die lance la Flaschen können vidéo. Hop. explodieren, wenn sie nicht Tac, so voilà, vous allez voir comment on fait chez nous. Donc là, il y a les palettes de bouteilles vides. Da sind die leere Flaschen, die kommen palettenweise. Donc là, ce sont des amis qui mettent les bouteilles sur la chaîne. Wer sind die Damen? Mhm. Das Chacune sind des Freunde, bouteilles die dann est remplie. die leere Flaschen da. Ja, das sage ich dann auch immer. Ja, Elles ja. sont remplies avec l'assemblage. Et là, vous voyez, hop, il y a une capsule. Und Die die mise werden en da bouteille. abgefüllt und mit dieser Metallkapsel Ensuite, on met dans des petits chariots. Kronkorken, mit dem Kronkorken. Et donc, on fait les 28 000 bouteilles dans la journée. Und wir brauchen einen Tag für die 28.000 Flaschen, die wir im Jahr machen dürfen. Das ist schnell. Ensuite, les petits chariots sont emmenés dans la cave qui est creusée directement Dann mit derrière la diesem maison. kleinen Wagen wird das im Keller. Man sieht ein bisschen da den tiefen Keller. Und die werden gebracht an eine Ecke, wo die da liegen werden. Et ensuite, on entrepose les bouteilles sur des tas, comme ça, pour le vieillissement. Ja, und diese Flaschen, die werden da eingeordnet und so übereinander da und die bleiben in Ruhe. Voilà. Et voilà comment ça se passe. Und so passiert eigentlich die Abfüllung. Sehr schön. Et donc, à la fin de la journée, ben, on a Am Ende entreposé des toutes nos Tages bouteilles. haben wir diese schön angereihte
Flaschen. Immer die Kronkorken zu sehen da. Voilà. Et donc, les bouteilles, elles vont rester là pendant tout le vieillissement. Mhm. Und die Flaschen, die werden da für eine weitere Reife, wo diese zweite Gärung stattfindet in der Flasche. Ja. Und das, c'est combien? C'est 4 ans pour celui-là? 5 Pour ans? celui qu'on est en train de déguster, oui, 4 ans. 4 ans. 4 Jahren für diesen da, den wir jetzt gerade trinken. Mhm. Et donc, Ja, il da, nous faut beaucoup de place dans la cave parce qu'il das nous faut un braucht man, minimum de près de 4 ans de production d'avance pour pouvoir faire le roulement et proposer les 4 cuvées. man braucht viel Platz im Keller, dass man eigentlich die Produktion von 4 Jahren da in dem Keller eigentlich lagern muss, ja. Mhm. Ensuite, une fois que le vieillissement est terminé, Wenn die Flaschen da eigentlich diese 4 Jahren oder so verbracht haben, ja, toutes muss les man bouteilles sie vont devoir être enthefen tournées pour und dann concentrer le tut dépôt man die dans le entweder gobelet. mit der Hand auf dem Pult, Mhm. Donc, ça se fait sur des pupitres où on tourne à la main das wird mit der Hand da gemacht, ou alors on a oder mit aussi. mechanischem Ouais. Rüttelpalette. Alors, aujourd'hui, je tourne à peu près moitié à la main et Hm. l'autre moitié avec le gyropalette. Ja. Bei uns das ist ungefähr die Hälfte mit der Hand und die Hälfte mit der Rüttelpalette gerüttelt, ja. Die günstigsten macht man eigentlich mit der Giro Palette und die anderen mit der Hand. Ja. Hop. Une fois le tournage fait, eh ben, on va dégorger les bouteilles. Donc, ça veut dire qu'on va enlever du coup ce dépôt Mhm. Die, en die décapsulant un peu. Flaschen werden dann entheft, ja. Dass diese Hefe, diese tote Hefe, die sind jetzt im Hals von der Flasche und dann wird eigentlich die Flasche aufgemacht, ja. Und au milieu, c'est quoi alors le truc rond là? La doseuse, hein, dans laquelle on Danach va rajouter la eigentlich. liqueur. Links hat man sieht man da, wo man die Flasche aufmacht und dann kommen Sie auf die Doseuse. Da kommt die Liqueur. Bei dem, sur celui-là, il n'y a pas de liqueur. Eh ben oui, dans celui-ci, justement, on ne fait pas l'étape du milieu. On passe directement Ja. du dégorgement au Bei bouchon. diesem da benutzen Sie die Maschine in der Mitte nicht, dass eigentlich keine Dosierung mit Zucker nötig ist. Ja? Das geht direkt eigentlich zum Kochen. Voilà. Puis à la fin de ça, on va mettre les étiquettes, les cartons, et puis il est prêt. Mm. Den Rückseite, die dritte, das ist eigentlich Korketiketten und ja, Bekleidung. So, wie findet ihr diesen Champagner? Was zu sagen, Fragen? Ja, wie viel Schwefel gibt er denn immer so? Wie viel Schwefel? Combien de sucre? Combien de soufre? Souffre de sucre. Alors, on souffre une seule fois à la vendange. Das wird nur einmal geschwefelt bei der Lese. Mhm. Et on va mettre à peu près 6 centilitres par hectolitre de jus. Et là, il ne peut pas comprendre parce que ça, wie 6 Centiliter von Schwefel für 60 ein Gramm. Hektoliter. Ja, ja. Für eine Und 100 Liter. beim Degorgieren geben die nichts mehr zu. Et au dégorgement, vous ne rajoutez plus pas de Non, non, on ne le fait plus. On ajoute simplement la liqueur avec le petit jet spray. C'est un gaz inerte Hm. qui permet de ne pas rajouter d'oxygène au moment du dégorgement. Ja, ja. Bei dem Degorgieren kommt ein Neutralgas, ja, Mhm. und da braucht man eigentlich keine Schwefel zu diesem Moment, da es keinen Kontakt mit der Luft gibt, ja. Du coup, ce qui fait à peu près entre 60 et 65 milligrammes par litre à la fin dans Hm. Dann dans hat le man am champagne. Ende zwischen 60 und 65 Milligramm pro Liter nur. Das ist wenig Schwefel da drin, ja. Ja, ja. Ce qui est bas par rapport au seuil autorisé et même Das ist voilà. natürlich viel tiefer, als was man machen darf, ja. Ja, ja, dann, Voilà. wir J'aimerais geben- bien réduire, mais le problème, c'est qu'avec les vendanges qu'on a plus tôt dans l'année,
les températures font qu'on a une coloration du jus. Oui. Et donc, si on réduit la quantité de sulfite, on va avoir un jus qui va être plus coloré. Mhm. On va perdre un peu Mhm. la fraîcheur et le côté pâle du chardonnay, je trouve. Okay. Ja, Voilà. der hat gesagt, dass es jetzt mit der Zeit, dass die Lese da immer früher und früher wird, dass die Säfte eigentlich mehr Farbe haben, ja. Und die können nicht eigentlich weniger Schwefel noch tun, ja, sonst würden die Farbe da nicht mehr so klar sein bei dem Champagne. Naja. Andere Fragen? Astrid, Matthias? Ja, ich habe eine Frage zu dem Reservewein. Das Une sind ja, question par le vin de réserve? das sind ja nur 5 Fässer gewesen, also eine relativ kleine Menge. Der Reservewein hat nichts mit der Dosage zu tun. Es geht wirklich nur darum, die Weine oder die Sekte oder die Champagner, den Geschmack über Jahre zu halten, oder wie ist das zu verstehen? Il pose la question avec le vin de réserve. Ouais. Ben, on a vu que 5 fûts, ça fait pas grand-chose, ça. Ah. Puis ça sert à quoi? Est-ce que ça, vous vous en servez aussi pour le dosage et tout ça? Alors, on fait la liqueur avec, effectivement. Mhm. Donc, pour la liqueur, on va mélanger euh, à peu près du kilolitre, donc l'équivalent en vin de réserve et en sucre pour former cette liqueur. Mhm. Bei dem Likör, ja, die man für den Dosage benutzt, ja, wird man diese Reserveweine benutzt, ja. Et après, pour la quantité, en tout, on a 12 tonneaux, comme les petits tonneaux que vous avez vus, Wir haben 12 Fässer, so wie ihr die Fässer, die ihr da gesehen habt, plus le gros foudre, und den großen Fuder da, ja. ce qui nous donne 45 hectolitres de vin de réserve par an. Wir haben 45 Hektoliter Reservenwein pro Jahr eigentlich. Voilà. Ce qui nous permet d'en mettre dans cette cuvée, celle qu'on déguste, 35%. C'est le taux, c'est le taux le plus important. Mhm. Et c'est principalement parce qu'on veut que sur cette cuvée, on retrouve une identité aromatique d'année en année. Voilà. Über diese Cuvée da, den Nulldosage, hat man natürlich, dass es kein Zucker in der Likör, da mehr Anteil von dieser Reserveweine und dann hat man die Typizität am besten sehen von Jahr zu Jahr bei der Brut Natur. Hat er deine Frage beantwortet, Matthias? Ja, größtenteils. Also sind in dem Reservewein jetzt auch die anderen Rebsorten wie Pinot Noir und schwarzer Riesling? Haha. Ne, die Est-ce haben qu'il y a nur du- Chardonnay. Est-ce qu'il y a du Pinot Noir? Aber das ist nur Chardonnay jetzt. Die haben Non. nur Chardonnay. Okay, alles klar. Der Côte Blanc wären sie blöd, wenn sie was anderes pflanzen würden. Also, Chardonnay okay, ist teurer als der Rest. Côte de Blanc, also wirklich Weißwein, Champagner. Okay, gut, danke. Ja, ja. Merci. Das ist durch Ah, de Chardonnay. rien, avec plaisir. Super. On continue? Eh Alors, ben, on je passe te au laisse la main. deuxième. Ouais, Ihr seid auf der Gästeliste. hop. Der hat mir gerade geschrieben. Alors, tac. Ja, da muss ich sprechen, Entschuldigung. Du sprechen, ich Ja, ja. öffnen, ne? Ja, der zweite Champagne ist der Wir haben keinen Ton Dualissim. mehr. Ja, der ist extra brut, Blanc de Blanc, Grand Cru. Ja, 100% Chardonnay auf Kreide gewachsen, so wie der andere. Unterschied hat man eine längere Verlager, nicht mehr 4, sondern 5 Jahre im Keller, unter diese 10 Meter Kreide da, ja. Und der Wein ist jetzt, denn wir haben aus 85% ein 2018er und 15% von den Reservenwein. Und der heißt Dualissim, dass er 2 Grand Cru Parzellen kommt, ja, jeweils im Chouilly und Tavis, ja. Mhm. Voilà, on peut aller plus loin, ça marche. Étiquette, ja, blanc de blanc, Grand Cru, extra brut. Extra brut, wie viel Zuckerdosage da? Là, on a un dosage qui est à 4 grammes de sucre par litre.
Da sind 4 Gramm Extrabrut, das ist 4 Gramm Zucker pro Liter, ja. Et alors, je sais, bon, peut-être qu'on le dit maintenant, par rapport à ce qu'on voulait faire dans ce vin, c'était de faire ressortir le côté très minéral, vraiment l'exprimer davantage. C'est pour ça qu'on a choisi les deux parcelles à Chouilly et à Vise, qui sont en plaine. Donc en bas des coteaux, là on va avoir le mélange de terre et de craie le plus important. Ja. Die suchten in diesem Extrabrut die Typizität zu haben und dafür haben sie diese 2 Parzellen in der Unterebene von Hang, ja, ausgesucht, ja, wo es eigentlich der Anteil von der Kreide im Boden, beziehungsweise die Tiefe von der Kreide ist am höchsten, am tiefsten. So. Voilà, jetzt ein Wörtchen für mich selbst. Ja, ich bin Pascal, die Rebe, La Vigne. Ich habe eigenen Import seit 97. Davor war ich 9 Jahre als Weinberater, da habe ich ein bisschen den Job gelernt. Ich verkaufe exklusive Weine von zu Hause. Ich habe Import palettenweise und geliefert wird kistenweise zu den Kunden. Ich habe eine kundennahe Betreuung, viel am Telefon. Noch kein Kunde ist verdurstet von mir, soll ich sagen. Und eine langjährige Kundenbeziehung sind Kunden, wo wir uns seit 30 Jahren kennen, ja. Und keine Werbung und so, nur durch Mund zu Mund und so, ja. Und ich habe Weine, die man sofort trinken kann, ja. Und auch Weine, die besser werden, wenn die liegen, ja. Und manchmal bin ich bei Weinprobe zu Hause bei den Leuten überrascht, einen alten Wein von mir zu trinken und sage ich immer, so gute Weine habe ich nicht zu verkaufen, dass die Weine da bei dem Kunden da im Keller gelagert worden sind und Spitzen geworden sind, ja. So viel zu meinem Geschäft. Edouard, vous reprenez le... Ok. Ouais, Oui, ouais. Donc là, je vous ai mis des images du travail qu'on fait dans ces vignes. diese 2 Parzellen, der hat ein paar Bilder jetzt zusammengestellt, um Donc, die Arbeit zu zeigen, wie das eigentlich in diese 2 Grand Cru Parcelles für den Dualissime eigentlich gearbeitet wird. là, je vous ai mis le travail qu'on fait toujours avec le vieux tracteur du grand-père. Wir Et, haben einen Teil von der Arbeit, die wird mit der alten Traktor von der Opa noch, ja. et le but de ce travail, c'est de couper les dessus et les côtés pour guider la pousse et réduire la quantité de feuilles. Ja, diese Arbeit, das sieht man vielleicht, das geht darum, eigentlich zu schneiden, seitlich und oben, Heißt auf Deutsch Laubschnitt. Laubschnitt, ja, um da nicht so viele Blätter zu haben, um da die Trauben da mehr unter die Sonne zu bringen. Donc voilà, Sehr schön. voilà ce qu'on fait. Ensuite, je voulais vous parler du travail du sol. Und jetzt möchte ich Ihnen ein bisschen von der Arbeit von dem Boden, die Bodenarbeit sprechen. Alors, comme on est passé viticulture durable, on n'a plus le droit d'utiliser de produits chimiques pour enlever l'herbe. Wir sind in Vitikultur durable. Wir spritzen nicht mehr. Es gibt kein Krautvernichtungsmittel. Das wird mechanisch gemacht. Et donc, vous voyez, dans la photo de gauche, on a l'herbe au milieu et l'herbe sous les rangs. Seht man an der linken Bild das Unkraut in der Mitte und unten den Reben. Et on va passer en tracteur avec ces outils qui Und vont mit dem permettre Traktor werden wir mit diesem Das Ganze Werkzeug, ist ein Flachschar. Ein Flachschar nennt sich das. Flachschar. Mit dem Flachschar, um eigentlich in der Mitte das Unkraut zu entwürzeln. Là, on a la partie ici qui fait sous la route, entre les pieds, ici. Ja. Et cette partie-là, c'est ce qui fait le milieu. Diese Teil da macht die Mitte, ja. Et donc, à la fin, on arrive à retirer mécaniquement, du coup, les herbes et elles meurent naturellement. Und dann haben wir mechanisch eigentlich diese ganze Unkraut entfernt und die sterben aus Naturtod, ja.
Donc ça, c'est ce qu'on fait dans toutes nos vignes. Das machen wir in alle unsere Weinbergen, nicht nur in diese 2 Parzellen Grand Cru. Sauf les 2 parcelles Aber diese 2 Parzellen werden, où là, on a eu alors là, l'opportunité de travailler avec un cheval. das wird mit dem Pferd gearbeitet, diese 2 Parzellen. Et donc là, on a un outil qui est beaucoup plus petit, vous voyez, hein, qui est juste ici, qui va Haben passer wir sous ein le viel rang kleinere Werkzeug. et enlever, du coup, de la même façon que l'outil du tracteur, mais avec un cheval qui va moins tasser les sols. Das Vorteil, da mit dem Pferd zu arbeiten, da ist der Boden nicht eigentlich gedruckt und bleibt eigentlich locker. Voilà. Et donc, Den nous, gebe ich dann l'objectif drauf. là-dessus, ben, c'est d'avoir plus de biodiversité, c'est d'avoir une richesse aromatique plus importante, voilà, en laissant la terre le plus tranquille possible. Mhm. Die Idee ist eigentlich, die Rebe und der Boden so ruhig wie möglich zu lassen, damit es sich eine Biodiversität, diese verschiedenen Kräuter und Tiere da entwickeln, ja, und damit die Rebe eigentlich ihre Expression da geben kann, ja. Alors là, bien sûr, autant le tracteur, c'est moi qui le conduis, Mhm. mais le cheval, Natürlich, für den Traktor kann ich fahren, mais pas pour le cheval. Là, c'est, aber Pferd kann ich nicht. non, c'est quelqu'un qui vient avec son cheval. Da Euh, kommt jemand mit seinem Pferd und weiß genau, voilà. wie das geht. Il m'a laissé faire, il m'a laissé conduire, mais avoir un cheval et l'éduquer pour la vigne, c'est pas notre métier, donc voilà, il y a des professionnels pour faire ça. Der hat mich einmal das Pferd eigentlich führen lassen, aber das ist nicht mein Job. Hop, voilà. So, Eki, wie schmeckt und wie ist es? Was sagt man dazu? Von allem weniger. Obwohl er älter ist Brioche ein bisschen weniger, mehr Würze, mehr Jod, mehr Mineralik. Nicht so laut, aber dafür harmonischer. Auch sehr schön. Je ne traduis pas, Edouard. Et vous, qu'est-ce que vous en dites? Alors, moi, je trouve que par rapport au premier, la chose qui frappe le plus, à mon sens, c'est vraiment ce côté salin qu'on a, Mhm. et qui pour moi vient du fait de la sélection de ces 2 parcelles, qui sont vraiment avec un mélange beaucoup plus de craie et de terre dans le sol. Mhm. C'est ce qu'il a dit aussi. Ok, bon bah super. On est d'accord. So, Alors. was für mich eigentlich, ja, der Unterschied macht zu dem ersten, das ist die Mineralität und dass man diese Mineralität, diese Salz eigentlich und diese Jod da bekommt. Genau. Und das kommt durch diese Arbeit in diese 2 Parzellen da. Alors, je trouve que c'est un champagne qui est différent par rapport au premier parce que pour moi, l'utilisation n'est pas la même. Celui-ci, ça va se boire surtout vraiment, pour moi, l'apéritif, c'est top. Avec les fruits de mer très salins, type huître, où on peut imaginer des petits coquillages qui vont très bien avec ça, je trouve. Mais et aussi pour ceux qui aiment, je sais que tout ce qui est poisson cru, type sushi ou ceviche, vont très bien avec, je trouve. So, in Frankreich wird eigentlich der Wein und der Champagne zum Essen. Der Edouard hat gesagt, Aperitif und dann zu Fischgerichte, alles, was da eigentlich Salin aus dem Salzmeer, da gesalzene Meer kommt, ja, Muschel und Fisch und auch diese rohen Fisch besonders, diese Sushi und Ceviche ist ein Fischsalat aus Lateinamerika, sehr lecker. Roher Fisch mit Limette und Chili mariniert. voilà, le ceviche. Ouais, avec beaucoup de jus de citron, beaucoup Mit de, Zitronen, mit un peu de Zitronensaft piment, un peu de piment aussi. und Donc, Rotpfeffer. voilà, moi j'aime bien ça et je pense que le champagne là va bien avec. Mhm. Voilà, Voilà. santé. Santé!
Ja, das mit dem Jod, das Hä? der ist viel leiser, aber trotzdem, gefällt mir gut. Das war das, was ich gesagt habe. Also mineralisch, Jod, Mhm. C'est vraiment ce qu'on essaie d'avoir là-dedans. C'est pour ça qu'on met pas Umso de älter viande de ist, weniger réserve vieillie Apfel. dans les fûts. Runde. Kann man machen. On veut pas avoir des notes d'oxydation. Donc, on va laisser le vin de réserve issu des cuves. Et puis, pour atténuer un peu et apporter quand même de la rondeur, le vieillissement, il est de 5 ans. Donc, une année de plus. Mhm. 5 Jahre auf der Hefe und der Reservewein wird aus Tanke genommen, nicht aus Fass, damit es eigentlich keine oxidative Note da kommt. Ja. On continue, Edouard, tant qu'on a à boire. OK. Eh ben, dernière chose dont je voulais vous parler, c'est la nouveauté de cette année. Das C'est que letzte, was ich euch eigentlich zeigen wollte, das war die Neuigkeit dieses Jahr. Rote c'est Balkon. qu'il faut de plus en plus de place dans la cave hein, pour être à l'aise. Wir brauchen mehr und mehr Platz im Keller, ja. Donc là, vous avez la vue de la maison de face et puis on a aussi la vue du dessus. Das sieht man das aus vorne und das ist das Sicht von oben, ja. Qui est ici. La maison est ici, là. Das ist hier das Haus, ja. Et récemment, voilà, ici, ce petit bout-là, ici, Und seit ein paar dieses Jahr haben wir qui est une de nos Nachbarhaus parcelles, ça, c'est gekauft. une de nos parcelles, et on sait que sous cette vigne, il y a une cave. Und unter diese Weinberg von uns ist ein Keller von Nachbarhaus, ja. Et comme le terrain nous appartient, Und da der Boden uns gehört, ja, eh bien, on a creusé dann dürften wir graben sous eigentlich la vigne pour unter rejoindre, der Rebe unten, la cave du voisin. damit wir unseren Keller mit dem Keller von Nachbarhaus, die wir gekauft haben, eigentlich zusammen da eigentlich zu einem Keller machen können, ja. Et donc, on a fait ça en mois de novembre. Und Avec wir haben das im November getan. Donc, vous voyez, hein, avec des pioches et des pelles. Mein Papa und ich mit Pioche, wie soll man das? Hammer und Pickel. Ja, Hammer und ja. Ouais. Mhm. Et on avançait de 30 cm par jour. Und jeden Tag sind wir 30 Zentimeter weitergekommen. Deswegen ist er so dünn mittlerweile, ja. Hein? C'est pour ça qu'il a dit Eki, vous avez beaucoup maigri. Et puis, Oui, oui. oui. J'ai une vidéo d'ailleurs. Hop. Ja, ein Video. Da kann man auf dem Video sehen. Wenn wir nächstes Ja. Jahr am 6. Januar kommen, will ich noch mal sehen, wie er so schuftet, ja. Et donc petit à petit, bah, on a creusé dans la craie. Und nach haben wir in die Kreise da gebohrt, ja. Et puis, bah, du coup, on a réussi à rejoindre Und haben wir das geschafft, eigentlich den anderen Keller zu erreichen, zusammen mit meinem Papa. au bout de 9,30 m. 9,30 Meter, ja, haben wir diesen Gang da gebohrt. Le petit caveau de l'autre côté. Hm. Ja, zum Glück bist du Physiker, ansonsten hättest du dich verrechnet, da wäre der wahrscheinlich im Nachbarort rausgekommen. Il a dit, heureusement que tu es physicien, parce qu'autrement, tu te serais trompé, puis tu serais arrivé dans le village d'à côté. Oui, il faut les faire. Surtout à la fin, on se repérait à l'oreille. On tapait d'un côté, et puis on disait gauche, droite. C'est pour ça qu'on a fait que des petits morceaux à la fin. Hm. Parce Ja, qu'on das, atterrit. Am Ende, da hat man da eigentlich akustisch gemerkt, wo man war und so. Parce qu'à la fin, on a atterri pile là où on voulait. Und am Ende sind wir da gekommen, genau wo wir hin wollten. Sehr schön. Et voilà. On croirait qu'on a fait le tunnel sous la Manche. On croirait que On a creusé le tunnel sous la Manche.
Ach ja, man könnte denken, dass wir den Tunnel unter den Armelkanal da gegraben haben, ja. Wir haben ja noch die Voilà. wie ist denn das im Nachbarort mit dem Friedhof? Wird er jetzt zwingend. Donc là, mon père avait creusé avec mon grand-père dans les années 90-2000. Mein Papa hatte schon mit meinem Opa da in den Anfang der 2000 Jahren, ja, Et puis dans les années 70, c'était mon grand-père qui avait construit avec son père. in den 70er Jahren, das war schon meine Opa, der mit seinem Opa, mein Uropa eigentlich, den ersten Keller da gemacht hatte, ja. Voilà, donc on continue à grandir. Voilà, jede Generation kommt ein Stück Keller dazu, ja. Das wird immer mehr, ja. Voilà, et puis bah du coup le but c'est que cet été on finisse la porte et Mhm. puis qu'on puisse faire visiter et faire déguster dans le nouveau caveau. Aha. Und das Ziel ist eigentlich, dass diese neue Keller eigentlich wird zu Probierkeller, dass die Gäste da kommen und besuchen und den Champagner im Keller unten probieren, ja. Mhm. Ich hoffe, der Boden ist nicht so glatt, dass ich mich nicht wieder auf Poppes setze. Il espère que le sol n'est pas trop glissant, qu'ils tombent pas sur leur cul là quand ils sont. Non, ça va, ça va. On a une craie qui est quand même bien dure, bien sèche, donc ça devrait aller, ça devrait aller. Ja, ja, das wird sicher. Einladung, une invitation d'Edouard à venir visiter. Ah, bien sûr, Hm? bien sûr. Äh, Ouais. Einladung da zu besichtigen und so zu kommen. Das war letztes Jahr nach der Weinprobe letztes Jahr, dass ein Pärchen der Kunden da gegangen sind zu denen und die waren begeistert. So, bitteschön, Ach, bitteschön. du willst, ich gehe dann wieder rüber. Ja, gehst du rüber. So, somit sind wir am Okay. Ende. Mir sind die Tränen gekommen, als ich gehört habe, dass Eduard mit seinem Papa, die beide kenne ich gut, und die beide zusammen im Keller gearbeitet haben und ja, und so wie eigentlich die Generation immer gemacht haben. Mir sind die Tränen da fast. J'ai les larmes qui me viennent aux yeux, Eduard. Oh là là. Mais oui, oui, c'est vrai que c'est beau de continuer, oui, c'est sûr. Et puis de creuser ensemble, c'est très sympa, c'est super. Ja, vielen Dank an alle, die mitgemacht haben, an Eduard, an Matthias, an Astrid, die da sind, an alle auch. Das wird dann 5 Leute, die das offline machen werden, ja. Danke an allem. Und ich wollte fragen, erstmal, ob es Fragen gibt oder Bemerkungen. Astrid, Matthias? Frage? Non, merci. Non, merci. Non, merci. C'est excellent et super. Merci, Edouard. Très bien. Ah, Et en merci français. beaucoup. Ah ben, voilà. Ouais, pas de Mathias. question, pas de question, elle est très bon. Les deux champagnes sont très très bien, très bons. Merci Edouard. Bah, merci beaucoup. Merci beaucoup, Edouard. De mon côté, j'ai un problème. Je Ah, le préfère le matin que le soir. Ich ah, habe ein Problem, ich trinke lieber morgens als abends. Das habe ich Le blanc de gemerkt. blanc. Ich habe kein Problem. Ich kann ihn morgens, mittags und abends trinken. Et qui Ouais, peut le boire le midi, le matin, le soir. ah bah, moi aussi. Donc voilà. Ich auch, sagt er. Ja. Oui. Und Moi das nächste aussi. Mal gucken wir zu, wenn ihr die letzten Meter durch das Ding schlagt. Dann lassen Ja. wir uns von der Mutter wieder den guten Kuchen bringen. Ja? Voilà, la prochaine fois qu'on regardera quand vous êtes en train de faire de creuser la cave et on fera porter une galette des rois par votre maman. Ah bah oui, oui, oui. C'est vrai que ça. Eh oui, la galette des rois, c'est important, ouais. Une bonne Bonsoir. tradition. Merci beaucoup. Bonsoir et Très merci. Eh ben, bien. merci. Ok, ich schalte Bonsoir. diese Video aus, ja. Okay. Mach jetzt wieder stumm.